West Karbi Anglong Dongkamukam Rongsopi along Matijong Achiklo Niphai Kre Player ni West Karbi Anglong District Congress Committee adang pipen puthot ingdeng ini Mass Resignation asai kedeng pon. West Karbi Anglong Congress Party atum ong dungpen Agostini hiya mai phukachari ki chokchia jok lapen junior senior mati akimi abarim phuki bathi mati ke pla jok pini bang pharo trogra trogner ke prapho amuluk atum Congress Party penchi opondo mate Mass Resignation asai deng pondo lapen Dongkamukam Forest IP pen armung chijeng ponsi Dongkamukam West Karbi Anglong District Congress Committee asai hemalong an resignation alo kipajir pon jiaphan chisiklo Bonsitami Congress asai hem kangkir chega jok alu pajir pon long lidetlo. Jadi Mass Resignation program ini nang to kalam bang asong bang. Jadi Congress parti pani kang samse ni kita update kalam kali. Bonsitami nung kita tang itulah presiden anghoy tangway bang. Jadi rat atar I baten ni rat nak hang presiden nang kali. To nang lapu thoi phap bonsitami alang phani se presiden nang ki bonsitami ni tu phan la kedobom mate kampleng boy lidara tukon ke chengla broadcast to master ni don ha pile divide and road policy asam ni claim to long la so posini to isi ni oido lakan alang ni leadership long tija kon to listen ji amte ga de asam ni tega na positi ni kun la so mas resolution ne kam den ko ini bang anbek ni to bini ka do be daladak pili resolution ka chipi la ke ni kun dak rongkhang do amri do chinthong amreng la ton sechen rongkhang LEC kan ka do be bang harhini do thonga ke ba toksi tapan ke amri LEC kan bang haru ke thomra thokser ke ba throk ka do be ke bang haru throkra ini angi pili resolution chipi la non little resolution kita ke strong ni nilitum resignation chipi pe afram nilitum non kedobom kibom CM ke dalam menghang tang kecingwai dulu cingwai de aku pengen itu lahai program dari funding matate pasal itu lahai cingkistan cingwai pe alang le itu phang chak nanti chak ni pik number 1 abang ke ni border ni pini melang ke border ra do ni Lapen pajar pon long ledet sita pini pen ke nitum ke Congress kalilo posi chipu pondo lapen labang solong ki japon bindro rongpi socheng block Congress committee mai phu manai ronghang pi socheng block mohila mai phi tina tong bp amreng block mohila committee amai phi atum pensi armung chijeng asai japondo lapen chotro sing teron Jenison teron rup sing bongrung alang litum a leadership pen ki japon atum lo pusi nilitum pherang kiang no nang pachini dun pusi pherang ke pen birta nang pali salong si mane presiden ang kamklem bom bonta me nilitum ini ni Desember tarik kripti ipos nilitum nadak Dongkamukam West Karbi Anglong kitang nang ko apike lalo jan nilitum kitam tang apor kongres nang ko ano nilitum cepaduk lo claim lo bonta me nilitum phan akeme nakijapon alidar sa tumakeme kithek long ledet pen jok bate akithir thip kithek long ledet pen jok nilitum labang so tu pen nilitum COC nilitum Dr. Sir Tuliram Ronghang kijapon misen ko jok nilitum thekun long si chechardung si ko nilitum tame labang so ki misen nilitum chapa gunde lipute nilitum kupis development puthak nilitum ke long mun ko bate ka chini dun ko bate ke chechardung ko apo thak sila so apo sin nilitum pinian tu pen tame BJP nilitum masar ke hai pen alam la jok se lang li gram pen sin tin pije tham pen se me bom lo an pen ke me kirap pen sin nilitum mang chipa gunde lang Board Hall pen Priyanka Balmiki KTV News